Pamiarsa, Kodim 1609 Buleleng ngicén bantuan langsung tunai BLT minyak goréng majeng 4.000 pedagang kaki lima ring Buleleng. Panglimbakang BLT minyak goréng inucap pacang mamargi salami tigang rahina pungkuran. Dasan krama sampun ngantré ring Makodim 1609 Buleleng, ipun kapanggih bincu nagingin blangko, penerima bantuan langsung tunai minyak goréng. Dasan krama inucap rauh saking pedagang kaki lima sané wénten ring Buleleng. Para pedagang kaicén jinah 300.000 rupiah, sané pacang kasalurang salami tigang rahina ring sia Koramil. Danramil Sawan Kapten Infanteri Madé Suparsana nlatarang, panglimbakang BLT minyak goréng katujuang majeng 4.000 diri pedagang kaki lima, sané keni wusanan maelnyané minyak goréng. Para pedagang langsung kadata olih para babinsa saking soang-soang désa. 3 hari kemungkinan tuntas. Kita maksimalkan. Yang jelas, terencana, terprogram semua, supaya cepat selesai. Ya, Komandan. Sasarannya pedagang aja nanti? Sasarannya untuk sementara, ya, pedagang kaki lima yang, ya, kemarin kena dampak dari langkanya minyak. Kita usulkan, karena kita dari bawah. Jadi, siapa warga yang terasa terdampak sekali, kan kita yang tahu di lapangan nih, Babinsa. Kita pun tidak minta dari desa. Karena kemungkinan, ya, adanya gitu. Kita langsung melihat, Babinsa ngelihat di lapangan, jadi ini si A, si B, biar tepat sasaran. Silih tunggil krama sané nrima BLT minyak goréng, I Ketut Suyasrini maosang, naenin ngarepin pigobet antuk numbas minyak goréng ring tengahing maelnyané arga minyak goréng. Dané taler mauwah antuk numbas minyak goréng curah, nanging kualitasnyané nénten becik. Salanturnyané dana BLT puniki pacang kaanggén numbas minyak goréng miwah sembako. Susah nggak, Bu, waktu itu dapat minyak goreng? Susah. Belinya nggak bisa. Oh, oke. Pernah dengar minyak goreng curah, kénten, Bu? Pernah. Sempat coba beli itu nggak? Coba, tapi segini. Jeleknya kenapa, Bu? Mahal juga. Batuk anak. Malarapan pamargin bantuan langsung tunai minyak goréng majeng pedagang puniki, kaaptiang sida ngwantu perekonomian pedagang. Komang Yuda, Bali TV.